bach yn gyfarwydd efo'r canwr nes yma fel actor a phrifleisydd y band Topper. Mae wedi bod yn gweithio ar ddeunydd unigol newydd ar chydig o fisoedd bellach a dyma'i tro cyntaf o yn y feinol. Dyma gyfle rwan I chi fwynhau Dyfrig Evans. Siwr iawn sydd wedi dechrau Nag I le dwi fod I fynd Dwi'n siwr iawn Be ddaw y ffor I na lle Gai sgribo gan y gwynt O dim syniad sydd wedi dechrau Na lle gai gysur ffrind Siwr iawn, be ddaw y ffor I na sydd allai ollwng ddim. Dim ond ddechrau dan I ar yr hen fyd mam, byw i'r ddynid yna bena I. Dim ond erioed da ni ar yr hen fyd ma I dim na bo efo chdi I nintha efo chdi I nintha efo chdi Dwi'n siwr iawn sy'n mai orffan Di'r llwybra ddim yn glir Dwi'n saff. Dyfs, trwy cyntaf ti yma yn y feinol. Ie. Ymlaen? Dwi'n ofnadwy. Dwi'n teimlo bod bob bach yn gynnar yn y solo career lle, achos dwi'n dod ar album eto allan, so dwi'n allan tan dolyg. Dwi'n teimlo gaddo'r album yma ers hir, dwi? Do, dwi'n gwaith yma lle wedi bod yn tarfu ar schedule y studio yma lle. Ond dwi'n allan I ffael dolyg yma. Erch ymlaen. So, ffynnwch o'i llenu'r rosan. Ond i'r gan ola, diolch yn fawr am wrando a pidio taflu tomatos o'r hynny.